Sisaqhubekeka, sakhawulezisa sijonge amanye amagama neentetho ezinqabileyo, azifane zithethwa ndithi, kodwa eli bali limane liveza ezi ntetho. Masijonge lena. Sizawudibana nawo andithi la magama ezi ntetho. Ebambe ongezantsi. Niyazi ithetha uthini loo nto? Xa wothukile babesithi abantu bakudala, yho, ushiyeke ebambe ongezantsi. Uthe ongezantsi ngumlomo. Ewe, ushiyeke ebambe ongezantsi, ne? Okay, nalilinye. So ze nilikhumbule xa, ze nilikhumbule. Andithi sawudibana nalo. Wababeleka abasicwatywana, ne? Wababeleka abasicatyana. Andithi ithetha uthini loo nto? Ithetha uthini? Ithetha ukuthi, mamela, azowuyazi because yinto yayithanda usetyenziswa kudala. Ukubaleka kakhulu. Andithi ubaleka umntu ngelo xesha okanye ubaleka inja. Andithi kuthiwa uyababeleka abasicatyana. Andithi? Okay. Sawudibana neli igama ngephanyazo. Uyazi ngephanyazo uthetha uthini? Ngephanyazo. Because yazi isusela into yoba xa uvala imehlo, andithi yenzeka ngokukhawuleza, andithi? So ithetha into yokuba ngokukhawuleza. Xa ndisithi yho uthe tshe ngophanyazo, meaning into yoba ndithi ukhawulezile, andithi? Okay, sizawudibana nalo elaa gama. Benxunguphele. Bathini? Benxunguphele. Kuthini unxunguphala? Ewe, nxunguphele. Nxunguphele. Andithi? Yes. Emanyonywana. Emanyonywana. Yabona, yes, yawavala amagama esiXhosa mama. Emanyonywana. Ithetha into yoba umntu uneentloni ngoku, he, sehamba kanjena. Manyonywana ke ngoku. Andithi? Ehe. Ohlaziyekileyo. Ngubani onoqajisela? Ohlaziyekileyo. Ithetha ukuthi opholileyo. Nge-English sizawuthi ofresh. Andithi? Mandithi ke ngoku, yhu, andithi xa ungena mhlawumbi endaweni ehleli abantu abanintsi. Yabona laa ncwadi beniyifunda ye-English izolo, babengena babanintsi, umoya washushu, andithi? Uthi xa uphuma phandle ke ngoku, ufumana umoya fresh nge-English, andithi? Uthi ke ngoku umoya ohlazekileyo, andithi? Okay. Ebhiyoza. Kuthini ubhiyoza? Ke evuya, evuya, ebhiyoza. Okay, masiqhubekeke ke ngebali lethu, andithi?